Malawi Brief. Tikupasirani nkhani madzulo pa MBC. Takhalani pomwepo. Peter Mutharika wati boma lake siliyikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Muchikalata chimene atulutsa Loweruka, President wa dziko lino wati akutsatira mwachidwi kafukufuku amene komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts ikuchita pa nkhani yogulitsa hotela ya Amaryllis, ndipo atsindika kuti athandizira komiti pa ntchitoyi. President Mutharika watsimikizira Amalawi onse kuti boma lake likudzipereka pochita zinthu mosabisa komanso kutsatira malamulo. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati kafukufuku yemwe akuchitikayi ndi chitsimikizo chakuti boma lake likupereka danga ku mabungwe kuchita zinthu mwa ukadaulo wawo. President Mutharika wati boma lake lipitirira kudzipereka polimbana ndi katangale, ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu watinso anthu amakhulupirira ofesi za boma ndipo mchitidwe osakaza chuma cha boma umachotsa chikhulupirirocho. Pamenepa mtsogoleriyu anati boma lake lachilimika polimbana ndi mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu, ndipo anatsindika kufunika kwa kampani za boma kuti zileke kusakaza chuma cha boma. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona za umoyo yati ithandizira bungwe la mankhwala la Central Medical Stores Trust kuti ikhale ndi zipangizo zamakono zothandizira kupereka zipangizo za chipatala mdziko muno. Wapampando wa komitiyi, a Anthony Masamba, wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera nyumba yosungiramo mankhwala ya bungweli mchigawo chakummwera. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mwazina, komitiyi inayendera bungwe la Central Medical Stores Trust pofuna kudziwa momwe bungweli likugwirira ntchito zake pa nkhani yopereka mankhwala mu zipatala, komanso kumva mavuto omwe bungweli likukumana nawo ndi momwe angathandizire pa mavutowo kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani za umoyo. Atafika ku Blantyre, zinadziwika kuti bungwe la Central Medical Stores Trust likukumana ndi mavuto, kuphatikizapo kuchepa kwa malo osungirako zipangizo za chipatala. Mwachitsanzo, zinadziwika kuti nyumba yosungirako mankhwala ya chigawo chakummwera anayimanga mchaka cha 1968. Pamenepa a Masamba anapempha akufuna kwabwino kuti alowererepo. Ifeyo ngati komiti, tinene zoona zokuti tikamabwerera ku parliament ku tikayankhula kuti mwina pakhale mgwirizano uja amati service level agreement pa Chingerezi pakati pa Ministry of Health kapena kuti pakati pa boma ndi chipatala chinocho, kuti mapatient amene mwina sangakwanitse kulipira paokha azitha kubwera kunoko, boma nkuwathandiza kuti nthenda imeneyi ya kansa, monga mmene tikuziwa zoti akayipanga diagnose moyambirira ndi nthenda yoti imachiritsidwa, koma mwina chifukwa cha mitengo anthu sangamakwanitsa kubwera kunoko. That's why as a committee tikunena zokuti mwina pakhale mgwirizano umenewu pakati pa boma ndi chipatala chinocho. Naye mkulu woona zachuma komanso ntchito ku bungwe la Central Medical Stores Trust, a Vincent Chilinda, anati bungwe lawo likufuna kuyamba kumanga malo osungirako mankhwala ku Lilongwe, koma padakali pano ali ndi ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha pa ndalama zokwana 24 biliyoni kwacha zomwe zikufunika pa ntchitoyi. Kupempha kwathu, tati mwina atithandizenso kuti mmene tikukonza building yathu yakunoko ndi imenenso tikukonza yaku Lilongwe ya 24 billion, atithandizenso kupeza ndalama. Ngati CMST tayesesa kupezana ndi Ministry of Health, Ministry of Finance kuti tipeze ndalama imeneyo 24 billion. Ngakhale pali mavuto ena ndi ena, ife a CMST so tapanganso budget. Bungwe la Central Medical Stores Trust lili ndi malo atatu osungirako mankhwala mdziko muno, ndipo malowo ndi ku Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre. Nyumba ya ku Blantyre ndi yayikulu yomwe imapereka mankhwala m'maofesi a zaumoyo a m'maboma 13 mwa maboma 29 mdziko muno. Iyo imaperekanso mankhwala ku zipatala zikuluzikulu zitatu mwa zipatala zazikulu zisanu za mdziko muno. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Boma lati lilimbikitsa ntchito zophunzitsa anthu mu njira zosiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Nduna ya zamaphunziro, a Bright Msaka, ndiye yanena izi pamwambo opereka madigiri kwa anthu amene atsiriza maphunziro awo ku sukulu ya ukachenjede ya DeYoung University mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anati dziko lino likhoza kukwaniritsa bwino masomphenya a Malawi 2063 ngati litaphunzitsa bwino anthu ake m'magawo osiyanasiyana. Kuchokera ku Lilongwe, nayo Patrick Dambula ndi ripoti. Pamwambo umenewu opereka madigiri kwa ophunzira amene atsiriza maphunziro awo, omwe unali wa 11, ophunzira 39 atsiriza maphunziro awo a ukadaulo wa luso la makompyuta, ICT, pamene ophunzira 48 atsiriza maphunziro awo a unamwino. Izi zikufikitsa chiwerengerochi pa 88. Polankhula pamwambowu, nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso, a Bright Msaka, anati kuti dziko lina lililonse lichite bwino pakufunika kuti anthu aphunzitsidwe mokwanira. Iwo anapereka chitsanzo cha masomphenya a Malawi 2063 amene anati akufunika anthu ophunzira bwino kuti masomphenya amenewa athe kukwaniritsidwa. A Msaka anayamikira Dayang University ponena kuti boma likufunika sukulu ngati zimenezi pofuna kuti anthu olowa msukulu zawo kachenjede achuluke. Iwo anati pachifukwachi boma lipitiriza kuchita ubale ndi sukulu zosiyanasiyana kuti anthu ochuluka mdziko muno akhale ophunzira bwino. Ndinabwera pano kuzapereka support ku Dayang University chifukwa boma limakhulupirira kuti tikamati dziko lipite patsogolo, timanena kuti nzika zake zikhale nzika zokonzeka, zosulidwa bwino, zimene zingathe kulitenga dzikoli patsogolo. Maphunziro apamwamba university ndi njira imodzi yokonzekesera nzika za dziko lino kupita patsogolo ndi dzikoli. Mmawu ake, wachiwiri kwa chancellor wa Yunivesiti ya Dayang, a Godfrey Soko, anati sukuluyi ikunkerankerabe kupitira chitsogolo kuchokera pamene anayikhazikitsa. Iwo anati pakadali pano sukulu yawo yachita ubale ndi sukulu zinanso za ukachenjede za ku South Korea, ndipo apa pakhala mwayi kuti ophunzira mdziko muno adzitha kukachita nawo maphunziro ku South Korea. Kupitabe chitsogolo, pali pano tili ndi mgwirizano ndi ma university aku Korea. Mwina zikatheka zimenezi, tipangisanso kuti tapatse mwayi waukulu Amalawi oti ukadaulo wawo uzipite patsogolo, chifukwa tena kuti tifuna tikhale ndi program imene tikuitcha kuti dual degree program. Dayang University adayitsegulira mchaka cha 2014, ndipo pa nthawiyo inkangopereka maphunziro a kompyuta komanso aunamwino. Koma pakadali pano sukulu iyi yakula ndipo ili ndi chikonzero chowonjezeranso magawo ena amaphunziro awiri pomadzafika mchaka cha 2028. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Kukumana pamodzi ndi kupemphera ati ndi njira imodzi yopititsira patsogolo umodzi komanso chikondi pakati pa amayi amene amachokera mipingo yosiyanasiyana. Wapampando wa mapemphero a amayi pa dziko lonse mboma la Mzimba, a Ane Ndolo, ndiye wanena izi pa mapemphero a amayi. Evarista Lungu walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Mapemphero apaderawa omwe amayi amachita pa dziko lonse anayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa tawuni ya Mzimba kukafika ku Kaphuta CCAP komwe zonse zinachitikira. Oyankhula utatha mwambowu, wapampando wa zoni ya Mzimba, mayi Ane Ndolo, anati kumwambowu amayi aphunzira momwe angakulire mu uzimu, momwe angayendesere mabizinesi ang'onoang'ono komanso kusamala mayanja awo. Chimakhala chofunikira kwambiri kuti azimayi tizikumana pamodzi chifukwa timaphunzitsana zinthu zambiri through tikakhala limodzi, komanso timaonesa chikondi. Pamakhala kuti palibe kusankhana, tsankho pamakhala kuti palibe, chifukwa tonse timaoneka munthu umodzi, chifukwa Mulungu wathu ndi mmodzi, ndipo Mulungu wathu anatiphunzitsa kuti tizikondana. Nchifukwa chake azimayi ngati Mzimba Boma Zone tikupezeka pano limodzi. Yemwe amasogolera ntchito za mayimbidwe kumwambowu, a Dorothy Ziva, anati mikumano yotereyi imapititsa chitukuko cha mmadera patsogolo. Ine ndikulimbikitsa azimayi anzanga, tsikuli ndi lofunika kwambiri chifukwa ndi tsiku limene ife tidapatsidwa ngati azimayi tonse, mipingo yosiyanasiyana, tizikumana pamodzi kusonyeza mgwirizano wathu, chifukwa kumwamba kulibe mpingo, tonse tikakhala malo amodzi. Nde ndikuwalimbikitsa azimayi anzanga chifukwa kuno kumakhala zambiri zolimbikitsa mabanja athu, mmene tingakhalire mabanja athu. Ndi azimayi akamangokhala ku zinyumbako akumanidwa zambiri, ofunika azibwera kuno. Mwambowu unachitika pamutu woti "Bwerani ndipo muzapeza mpumulo". Ngati njira imodzi yokondwerera tsiku lokumbukira amayi pa dziko lonse, amayi ogwira ntchito ku bungwe la ESCOM anapereka mphoto zosiyanasiyana kwa ophunzira amene achita bwino pa maphunziro awo a sayansi pa sukulu ya primary ya Lisao m'boma la Chiradzulu. Polankhula pa mwambowu, wapampando wa komiti imene inakonza chikondwererochi, a Isabel Mangulenje, anati cholinga cha thandizolo ndi kulimbikitsa ophunzirawo pa maphunziro a sayansi, maka atsikana pa sukulupo. Mtolankhani wathu George Banda anali nawo pa mwambowo ndipo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amangulenje anati kupatulapo kupereka mphotho kwa ophunzirawo, bungwe la ESCOM linatengerapo mwayi wopereka uthenga momwe ophunzirawo angagwiritsire ntchito bwino magetsi komanso mmene angasamalire zipangizo za magetsi mcholinga chopewa ngozi. Ifeyo tinaganiza kuti tibwere kuno ku Lisawo. Sitinafuna kungotenga sukulu ya Blantyre ya kufupi ndi ku ofesi. Tinaona kuti tipitepo ku sukulu ya ku rural imeneyo, tikafikireko mwana wamkazi, tikamulimbikitse za ubwino wolimbikira sukulu, ubwino wolimbikira ma science subject. Ndichifukwa chake tinasankha kuti tibwere kuno ku Lisawo Primary School. Mawu amene amva atsikana aja alimbikitsika, ndipo amva mawu amene amva ngakhale ana amuna aja alimbikitsika, amva, adziwa kuti ifeyo tisamapange katangale fo katangale tifuna amudziwire tikuyambira ali mwana wang'ono. Mmawu ake, mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi, a Vincent Noah, anayamikira bungwe la ESCOM kamba ka thandizolo ndipo anati zimenezi zithandiza kulimbikitsa maphunziro, maka pakati pa atsikana. Inetu ndili ndi chimwemwe chachikulu chifukwa chakubwera kwa ESCOM, kubwera panopo pa Lisawo School, chifukwa alimbikitsa maphunziro kwa ana athu a school. Komanso sikulimbikitsa maphunziro kokha ayi, komanso apereka malangizo kwa ana a sukulu kuti one, alimbikire maphunziro, komanso apereka malangizo otino ana asakhale ndi mtima opanga ziphuphu. Nthawi zambiri ndithu pamapeza kuti zovuta zina dziko lathu mukuzokhala ziphuphu, koma ana a ESCOM apereka malangizo kuti no asakhale ndi ziphuphu. Komanso chinthu chinanso chimene alangiza ana, awalongosolera bwino wa magetsi komanso mmene angapewere ngozi zotha kufika chifukwa cha magetsi. Chikondwererochi chinapitirira ndi mwambo wapadera kumalo ogona alendo a Malawi Sun mu mzinda wa Blantyre, komwe akuluakulu a bungwe la ESCOM anasindika zowonjezera chiwerengero cha amayi ogwira ntchito ku bungweli pofika chaka chamawa. Mayi Gladys Kalinde ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la ESCOM. ESCOM, according ndi ma plans athu amene tili nawo kuchokera 2023 to 2027, tikufunitsitsa titakweza chiwerengero cha azimayi, because pamene pali azimayi ndi azibambo akugwira ntchito, ntchito ija imayenda bwino, makamaka mbali ya decision making. Mukaphatikiza azimayi ndi azibambo, decision making yake imakhala yoti ikutenga ma inputs ochokera kwa anthu awiri osiyanasiyana. Pamapeto pake kampani imachita ma profit ambiri, plus inso imakhala yoti ikutenga ma decisions ochokera kwa anthu osiyanasiyana, the performance ya kampani imasintha. Tsiku loganizira amayi pa dziko lonse limakumbukiridwa pa 8 March chaka chilichonse, ndipo mutu wokumbukira tsikuli chaka chino unali kupereka mcholinga chopindula. George Banda, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tikulandiraninso. Popitirani nkhanizi, mlembi wamkulu wa chipani cholamula cha Democratic Progressive, DPP, a Peter Mukhito, wapempha anthu mdera la Dedza Mtakataka kuti adzavotere a Stella Maluza kukhala phungu wa derali pa chisankho chapadera cha aphungu pa 17 March kuti mderali mukhale chitukuko cholozeka. Amukhito amalankhula izi pa bwalo la Nkosini ku Mtakataka, mboma la Dedza, pa msonkhano wokopa anthu. Charles Wahara ali ndi ripoti. Choyamba nchakuti Amalawi adziwe kuti pa 17, limene ndi Lachiwiri, pali chisankho chapadera cha phungu wa Nyumba ya Malamulo. Ndiye chipani cholamula cha Democratic Progressive, DPP, lero chinali ndithu kuDedza Mtakataka, pamene amene akuyimira chipanichi, a Stella Maluza, ndi akuluakulu onse a chipani cha DPP anali kumeneku kuchita msonkhano ndithu wotsekera. Kunali mlembi wamkulu wa chipani chimenechi, a Peter Mukhito, amene anatsimikizira anthu kuti ndi chidwi cha Professor Arthur Peter Mutharika kuti apatse anthu chitukuko mdziko muno, kuphatikizaponso anthu a mdera limene laDedza Mtakataka. Nchifukwa chake kuli kofunikira kwambiri kuti anthu a mdera limeneli Avotera Stella Maluza amene akuyimira chipani chimenechi chisankho chapadera chimene chikubwerachi. Enanso mwa akuluakulu amene analiko ndi a Shadrick Namalomba amene ndi mneneri wa chipani chimenechi. Kuno kudetsa Mtakataka lerolo kunali mvula, koma anthu anatuluka mwa chinamtindi amene anali ndi chidwi ndithu kuti akamve mfundo zotsiriza kuchokera ndithu kwa Stella Maluza zowatsimikizira zitukuko zimene wayikira patsogolopa kuti akawavotera kukhala mu ofesi mogwirizana ndi chipani chimene chikulamula cha DPP, zitukuko zimenezi zikwaniritsidwe. Kunali amayi, kunali abambo, kunali achinyamata, zimene tikudziwa tonse kuti tikamakamba masiku ano nkhani zokhudzana ndi ndale, amayi ndi achinyamata amakhala gawo lalikulu. Choncho kuona ndithu gulu limene lili kutulukira ndi kufika kumalo amenewa zopatsa chidwi kuti ali ndi chiyembekezo kuti lonjezo lina lililonse limene lapatsidwa litanthauziridwa kukhala chitukuko chimene akuchifuna. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chati chili ndi chikhulupiriro kuti a Adrian Masimbi apambana pa chisankho chapadera chosankha kansala wa wodi wa Iyembe ku dera la Karonga Songwe mboma la Karonga. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chakumpoto, a Jappie Mhango, yemwenso ni nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga, wanena izi pa misonkhano yoyimayima yokopa anthu imene chipanichi chinachititsa ku wodiyo. Ludovico Nyurenda wadza ndi zambiri. Chipanichi chinachititsa misonkhano yoyimayima yomema anthu kuti adzasankhe a Adrian Masimbi pa mpando wa ukhansala ku wodi ya Iyembe ku dera la Karonga Songwe mboma la Karonga. Akuluakulu a chipanichi anachititsa misonkhanoyi pa sukulu ya primary ya Iyembe m'mudzi wa Chiwowola, pa sukulu ya primary ya Kaporo ndi malo ena. Pamapeto pa misonkhanoyi, a Mhango anati anthu a muderali ali ndi chikhulupiriro mwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, yemwe ayamba kale kuthana ndi mavuto ena omwe Amalawi akumana nawo. Kuno kuli chisankho cha kansala, chifukwa chisankho mene tikapanga chisankho chenicheni pa September 16 chaka chatha, chisankho chichitike patachitika mistake, anzathu a MEC anapomoneza zinthu kotero kuti chisankho chichitike ndalama za boma zaonongeka chifukwa choti iwowo anaononga ntchito, alakwitsa ntchito. Komano izo tizike pambali, nthawi yakwana kuti anthu akuno tsopano akhale ndi mwayi kuti asankhe owayimirira ku council. Choncho ife tinabwera kuno ngati chipani cha DPP pansi pa utsogoleri wa Professor Peter Mutharika kuzapempha anthu akuno ku Yembe Ward. Poyankhula pa msonkhano omwe anachititsa mu mudzi wa Chiwowora, a Group Chiwowora anayamikira Professor Peter Mutharika kamba ka ndondomeko zabwino zoyendetsera dziko, makamaka zofuna kuthana ndi ziphuphu ndi katangale. Wapa mpando wa chipani cha DPP ku chigawo chakumpoto, a Christopher Mzomera Ngwira, anapempha anthu am'malo monse momwe muchitike chisankho chapadera ku chigawochi kuti apitirize kusunga bata ndi mtendere kuti chisankhochi chizayende bwino. Azikonda mtendere, chifukwa malo amene kulibe mtendere chitukuko sichingachitike. Zisankho ziti kufuna kusankha mtsogoleri amene angapite ku makhanso kapena kupita ku parliament kuti akatengere chitukuko ku madera amene akuwayimirira. Bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission, MEC, pa 17 Marichi chaka chino lichititsa chisankho chapadera cha makhansala ku wodi ya Iyembe mboma la Karonga, Luwinga mu mzinda wa Mzuzu, pomwe kudera la pakati mboma la Rumphi kuchitika chisankho chosankha phungu wa kuderali komanso ndi malo ena mdziko muno. Ludovico Nyirenda, MBC, Karonga. Akatswiri azachuma ku banki yaikulu ya Reserve atsimikiza kuti ndi zotheka kuti mlingo wakakweredwe ka zinthu kafika pa 5% mu zaka 2 zikubwerazi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bankiyi, a Esther Machado, anena izi pamene amayankha mafunso po pakuthekera kwawo ngati akuluakulu azachuma mdziko muno. Zambiri mulipoti ili. Kutsatira chiganizo cha komiti yoona zachuma ku banki ya Reserve kutsitsa mlingo wa chiwongoladzanja chomwe mabanki amapereka akabwereka ndalama ku banki kufika pa 24% kuchoka pa 26%, akuluakulu a Reserve Bank akukumana ndi anthu osiyanasiyana, makamaka ntchito zamalonda ndi zachuma, kuwafotokozera momwe izi zithandizire chuma cha Malawi. Koma kuchoka mu maganizo omwe ena mwa anthu anapereka kuzokambiranazi, pakukayika kuti mlingo wakakweredwe ka zinthu sungatsike kufika pa 5% pofika 2029. Mmodzi mwa akuluakulu aku bankiyi, a Esther Machado, omwe ndi wapampando wa zokambiranazi, akuti izi ndi zotheka. Zoona, anthu atha kukhala ndi kukayikira. Chifukwa chachikulu nchakuti anthu akuyang'ana kukwera kwa zinthu, exchange rate, foreign exchange, ndalama zakunja kuti zikadali zosakwanira, sizikupezekabe bwinobwino. Izi nzoona, komano chimene angagwira Malawi nchakuti pali ndithu zilinganizo zomwe zayikidwa ndi boma komanso ngakhale Reserve Bank kuonetsetsa kuti foreign exchange iyambe kupezeka. Mkulu wa bungwe la akatswiri pa zachuma la ECAMA, a Esme Koriheya Kanyumbu, wati boma liyesetse kutsata ndondomeko ndi mfundo zoyenerera kuti izi zitheke. Tinene kuti pamene mmene zikuyendera, tikaona manamba zimene akuyendera, tili ndithu pa mulingo wabwino kuti tikutsika ndithu kumapita ku 5 kucha, ngakhalebe kuti mwina chikhala chovuta kuti tikafikire 5% ija posachedwapa, koma ndi chinthu chonena kuti ndichotheka titati tagwirana manja ma sectors onse ndikuona zonse zimene timakambirana zija kuti tayamba kupanga produce zinthu mokwanira. Zimene zija ndizotheka ndithu, koma ndizovuta. Rupert Nkhono ndi ofalitsa nkhani ku bungwe la Financial Market Dealers Association, FIMDA. Yeah, ife ndife oyembekeza kuti the economy tiyende mu 2026 mopambana kuposa mmene zakhaliramo zaka zadutsa. Pakadali pano pali chiyembekezo kuti mlingo wa kakweredwe ka mitengo ya zinthu ukhala ukusuntha pang'ono-pang'ono pamene watsika kufika pa 24.9%. Malinga ndi kutsikaku, a Reserve Bank ati ali ndi chikhulupiriro kuti mlingowu ungathe kufika pa 18% kumapeto kwa chaka chino. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre.